madamedove.com. Pour t'aider, les voyelles A, E, I, O, U, E, E. Les sons OU, comme dans ou dit le hibou. Wa, comme dans wa, wa. On, comme dans on, en avion. En, comme dans en. O, comme dans o, en bateau. O, comme dans o, en auto. E, comme dans e, dans le mot j'aime. E, comme dans e, dans le mot feu. Et finalement, un, comme dans le mot un, en patin. In French, the letter C makes two sounds. A soft C, which is a C doux, and a hard C, which is a C dur. C avec E fait se. C avec I fait si. C avec un fait sain. C avec Y fait si. C avec en fait son. C avec O fait so. These are all soft C sounds that make the S sound. C avec on fait con. C avec A fait ca. C avec O fait co. C avec U fait cu. C avec wa fait quoi. C avec en fait quand. C avec ou fait cou. C avec o fait co. There's also a special letter in French where it is a C with a little line on the bottom. In French, it's called a cécédille. And so when the letter A or the letter U is next to a C with a cédille, it becomes a soft C. Because usually a C and a or a C avec un U would be a C dur, k. But in this case, a C avec un cédille and an A fait ça. And a C cédille avec un U fait su. Ka, ko, cu, con, cou, quand. Se, si, c'est, se, sain. Compte, coule, coloris, caca, coralie, cave, ceci, ciseaux, cela, cime, céréales. Coral mange des céréales. Je découpe avec mes ciseaux. To find more, go to madamedove.com.